Hinan Biblia mangdat hinamnama ni mama nuwaday problema hapit na an ay digal mangiwang ipon bahulan imanong hapitan dingol mo umong ngalan di pangulog mo yanan pun bitbida ya pangulam tugun hapit di maknongan ituwen ni taguan dakol di kahaulan hapit apu Diyos pun dinongan hapit na an ay makan bumugi na espirituan hapit apu Diyos pun dinongan umong ngalan di pangulog mo yanan pembibidang ya pangulam tugun hapit di maknongan ituwen ni taguan dakol di kahaulan hapit apu Diyos pun dinolam. Okay.